Boleh dicoba ya teman-teman obat batuk dari daun saga ini, karena Mbak Tin sendiri udah mencobanya dan membuktikannya teman-teman, dan batuknya benar-benar mereda ya teman-teman, membuat tenggorokan kita menjadi lega. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, jumpa lagi di channel Mbak Tin ya. Apa kabar semuanya? Semoga hari ini sehat-sehat selalu ya teman-teman, dan juga selalu diberi rezeki yang halal dan berkah, serta dimudahkan dalam segala urusannya, baik di dunia maupun kelak di akhirat nanti ya teman-teman, amin. Nah, di video kali ini Mbak Tin itu mau ngasih apa ya teman-teman, tips atau khasiat buat teman-teman ya dari daun saga ya teman-teman. Yuk ikutin Mbak Tin mau metik daun saga untuk obat apa ya teman-teman, yuk ikutin. Yuk. Nah ini ya teman-teman, Mbak Tin itu mau metik daun saga teman-teman, karena Mbak Tin itu udah buktikan ya teman-teman, kemarin itu dalam berapa hari Mbak Tin itu batuk ya teman-teman, dan tenggorokan itu gatel banget gitu teman-teman. Terus Mbak Tin nyobain pakai daun ini, cukup diremas-remas, dikasih air, terus baru disaring, airnya diminum teman-teman. Ternyata batuk Mbak Tin itu agak mereda ya teman-teman, dan rasanya itu agak enak plong gitu di tenggorokan ya teman-teman. Yuk kita petik daunnya ya teman-teman, nggak usah banyak-banyak, kita pilih yang agak muda ya teman-teman. Ini namanya daun saga teman-teman, mungkin di tempat teman-teman ada ya. Ini tuh suara Mbak Tin udah agak lega gitu ya teman-teman. Kalau kemarin suara Mbak Tin masih serak-serak gitu ya teman-teman, dan Mbak Tin baru sekali minum daun saga ini teman-teman, dan terbukti pagi tadi bangun tidur batuk Mbak Tin tuh udah agak mereda gitu ya teman-teman. Ini kita pilih teman-teman, kita petik yang agak muda-muda teman-teman. Nih dapatnya segini teman-teman. Ini dapat segini aja ya teman-teman, kita cuci dulu, habis itu kita remas-remas teman. Yuk kita bawa ke dalam dulu teman-teman. Ini dia teman-teman daun saganya tadi ya, udah Mbak Tin petik dapetnya segini, terus kita cuci dulu ya teman-teman. Nah sebelum lanjut ke videonya, mohon bantuan ya yang belum subscribe, tolong di subscribe ya teman-teman channel Mbak Tin ini, supaya kalau Mbak Tin update video terbaru kalian bisa mengikuti teman-teman. Nih kita cuci, baru kita remes-remes ya teman-teman. Airnya sedikit aja ya teman-teman. Kemarin itu Mbak Tin udah minum prokol, udah minum komik, tapi nggak sembuh-sembuh, malah yang ada tenggorokan makin gatal ya teman-teman. Udah minum C1000, akhirnya pas sore itu Mbak Tin minum ini sekali aja, dan itu cuman sedikit ya teman-teman, karena ini tuh baunya langu teman-teman, atau bau wengur gitu ya. Tapi karena ini untuk obat teman-teman, jadi harus kita minum. Ini obat tradisional ya teman-teman. Bagi yang takut untuk ke dokter atau takut minum obat dokter, nah ini aja teman-teman, minum daun saga, perasan daun saga ini rasanya semriwing teman-teman, seperti sirup. Nah kalau udah
Kita buang baru kita saring ya teman-teman. Ini dia setelah disaring ya teman-teman, jadinya kayak gini ya. Nah ini kita minum, kalau bisa langsung habis ya teman-teman, kita langsung tegukin supaya tenggorokan kita segar teman-teman. Ini rasanya semriwing, cuman agak langu-langu gitu ya teman-teman, namanya juga obat dari daun teman-teman. Kita minum dulu ya. Alhamdulillah udah keminum teman-teman. Semoga batuknya makin reda ya teman-teman, sudah minum obat ini. Bagi kalian yang takut minum obat dokter atau obat warung, boleh minum ini ya teman-teman, bisa dicoba. Nah ini tadi batin udah minum ya teman-teman, obat herbalnya dari daun saga. Dan rasanya tenggorokan itu agak semriwing gitu ya teman-teman, agak lega sedikit ya. Semoga batuknya cepet hilang, karena batin ini mau aktivitas kerja lagi ya teman-teman. Jadi biar nggak sakit batuk terus teman-teman. Rekomen buat teman-teman pokoknya yang takut sama obat dari dokter ataupun obat warung, bisa minum daun saga aja teman-teman untuk mengatasi batuk ringan atau tenggorokan gatal teman-teman. Terima kasih yang sudah menonton. Yang baru bergabung jangan lupa di like, komen, dan juga subscribe ya teman-teman, supaya video Mbak Tin makin berkembang. Dan kalau ada video terbaru dari Mbak Tin, kalian bisa mengikuti. Terima kasih buat kalian semua yang sudah support. Tanpa kalian Mbak Tin itu nggak bisa seperti ini ya teman-teman. Dan ini mohon maaf kalau Mbak Tin itu sampai beberapa hari ini nggak bisa up video ya teman-teman, dikarenakan Mbak Tin juga lagi nggak enak badan teman-teman. Terus batuknya itu nggak sembuh-sembuh, tenggorokannya gatal teman-teman. Nah ini udah mulai agak enakan, Mbak Tin bisa bikin video lagi ya teman-teman. Maafin ya kalau Mbak Tin belum bisa berkunjung ke channel kalian teman-teman. Jadi doain ya, semoga kita sama-sama sehat ya teman-teman, biar bisa aktivitas kembali, biar bisa bikin video kembali teman-teman, dan juga channel kita makin berkembang. Terima kasih banyak buat kalian semua. Pokoknya jangan lupa dukungannya ya teman-teman. Tanpa kalian ini Mbak Tin gak bisa apa-apa ya teman-teman. Terima kasih banyak. Sampai di sini dulu video Mbak Tin. Tunggu video berikutnya ya. Mohon maaf ya teman-teman jika ada kata-kata Mbak Tin yang kurang enak atau tidak berkenan di hati teman-teman ya. Maafkan ya teman-teman. Oke, sampai di sini dulu. Ketemu di video selanjutnya ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuhu. Ini bunga-bunga batin yang sudah tidak terawat ya teman-teman. Ini ada daun pandan, ada pohon jahe, dan juga daun kumis kucing, daun miana ya teman-teman. Ada pohon tomat tapi belum ada buahnya ya teman-teman. Dan ini bunga-bunga yang berantakan ya teman-teman. Tuh di sana ada pisang tapi belum bisa dipanen ya teman-teman karena masih muda. Nanti kalau udah agak tua kita panen teman-teman. Yuhu. Boleh dicoba ya teman-teman obat batuk dari daun saga ini, karena Mbak Tin sendiri udah mencobanya dan membuktikannya teman-teman. Dan batuknya benar-benar mereda ya teman-teman, membuat tenggorokan kita menjadi lega. Selamat mencoba. Mbak Tin bikin video bikin obat herbal dari daun saga ini karena Mbak Tin udah membuktikan sendiri ya teman-teman. Kemarin itu Mbak Tin batuknya itu nggak berhenti-berhenti dan tenggorokan itu gatel banget ya teman-teman. Baru minum 1 kali aja udah mulai reda teman-teman batuknya, dan ditambah tadi ini barusan minum lagi ya. Kalau
nggak ada perubahan. Batin nggak berani bikin video ini ya teman-teman, karena Batin udah membuktikan kalau daun saga ini bisa untuk obat batuk, makanya Batin bikin video ini teman-teman. Ini herbal dari daun-daun ya teman-teman. Jadi daun saga itu emang bisa untuk obat batuk ya teman-teman. Makasih semuanya, selamat mencoba.